Dangdal senami marnai raba ranyang itu ka saklum ni bagai joto jaga yang bai pura bufang mang yang mu segun bufang o segun bufang no bedek tani marnai o segun bufang no yang mu tani marnai pura saklum koton khlai kisake sadung thai pai sadung nang yang thango aro dangdal lo sagyang ta kharabar tai kisa dangdal mas namnai o bufang no tanani yang to kamiya bufang go borong masari hini manai ne bufang karu ne bedek tanrani bangai. Hi everyone, norok jotono lamsogo ani YouTube channel hongkai tabuk thangnai bufang karnani bagai borong masa rutugui matonai bufang kamanai jat hongkai video no soya kari nai tongdi hongkai tabuk thangani bagai scooty mati khlainai nongni ko scooty tlangi thangnai dakti thangai dakti phainai hongkai tabuk sok paijak bini nok ganao ma sibuk sibilei ko cibuk ko mom ebo cibuk hasibuk ongnai na hongkai tabuk bono nawan phaijak bonogode tongno kri obo saimaya thangai naikhe saimanai nogode tong kri tini emne phai aitro wati phaijak 6ta 6:30 rogo nogo tongan na samung thanglak thangai naikena borong mangnai hajira tui phai katabuk kodadi bufang kanai sparsi borok khorong noi sera ekdum ko bufang kanani spar nai gadi kalai ne sido nai di pho bok mathum nai ko tolani kan nai kare tabo ko motane re paikhe pura saklum masuk joros phaikana li taisa ke sadung tos thangnai ka en bagi raba ranya rungjai toka siling skade krible siling kri ba o rini ba sirjak siling go pharan ma khamta siling ska obo nok khe raba nok sido ignu thaide obo nok hamya mara khunita hin asuk tan khana hande kom sini tolan no nori mansau finally tane rupai kha pura thungla engko naidi yang rogo talne yang rogo yang omo kaisa omo tane rika ani beri muya phaimani ko naidi musumangkha bag kuplung ko lengjagi to khana handi ko asuk ko bang mangkha bag kuplung oh mayu papre tangno nugo live ni first time masuk ko bang mikmu pa pura imango buya mukthango buya si ongui matongsu naina handi bapre nainai di busuk bang mikmu oh ma thatara ongoi to khabli pura pepai jaksi pa omo mikmu ang nungmani yado bidu mansi Facebook o hingke norno phunu gana hane kisa rirumani si nainai di busuk bang kha mikmu papre yang kholi tolai na handi oro ang tongkhangkel jagat pit